Sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yit lĕ biă ră anai kơnuk kơna Yuan, ñu rŭng răng pơmă kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta đuaĭ anih čư̆ Thái Lan. Đa lu anih kiăng đuaĭ pia đuaĭ kŏn. Yua anŭn mơneč anai kơmơi dŏ anih anai mơ̆n đuaĭ anih Thái Lan anai mơi kiăng mơtam mơtam biă kơ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ. Ñu ngă hră brơi tơ ih thâo pơñen abih bang bruă kơ tơlơi ñu plư, ƀu djơ̆ tơlơi ñu thư kêu gọi ñu anai lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Anŭn tơlơi hră yom thư. Rĭm čô tơpul ƀôn sang Đêga dŏ čư̆ Thái Lan kiăng păt kơ lĕ anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn hră ñu anai mơi brŏm mơmă. Yua hơget lĕ, kơ tơlơi ñu ngă hră anai lĕ. Rĭm thŭn ñu ngă mơsĕ samơ̆ tơlơi ngă anŭn lĕ jing ƀu tŭ yua hlâo tơpă Campuchia ñu ngă anŭn mơ̆n. Thư kêu gọi mơsĕ anai mơ̆n, hlơi glĕ lĕ ñu pah prăk anai, brơi prăk, brơi braih, laih dơ̆ng ñu kram brơi sang. Tui ƀôn ñu lĕ anŭn. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀu hmâo sĭt mơsĕ anŭn ôh, yua ƀôn sang. Yua dah ñu lĕ anai ană ƀôn sang đưm đă ră hlâo dơ̆ng ñu lĕ luh ƀing mơnuih sat ƀai. Anŭn ñu lĕ đuaĭ pơ Thái, đuaĭ Kur, đa pia truh pơ Mi. Anŭn ta ră anai ta ƀuh laih, hlơi soh sat. Anŭn ană ƀôn sang ta đuaĭ yua hơget lĕ, ta đuaĭ yua ñu kiăng mơdjai. Djơ̆ mơ̆n ană ƀôn sang ta thâo lĕ ñu đuaĭ kiăng mơdjai ñu ngă hră yom thư anai kiăng ta glĕ hĭ tơlơi ñu mĕt wa. Anŭn anai ană ƀôn sang ta hlơi hmư̆ boh hră ñu čih lăng anai lĕ jing tơ ih. Ih pơñen yơh, ñu plư tơ ih. Huĭ kơ ră ruai ka ƀu djơ̆ ôh. Ih pơñen lăng tơm ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih Thái Lan, pap ñu, anih Campuchia hlâo dih. Thŭn 2004. Ñu yap trục xuất glĕ tơm tuh čô. Samơ̆ ñu ƀă tŏ mơ̆ng 2001, 2002, truh 2004. Hơget ñu djru, đa anai krư̆ hrŏm ƀing mơi dơ̆ng. Tui lĕ rơmah prŏ, mă tiêp, mă tiêp, năm, mă thiêp, năm mă, mă nă gơ̆. Nao Campuchia laih. Lĕ glĕ pơ sang, nao mă krư̆ gơ̆ anih Thanh Hóa, nao truh pơ anih nao krư̆ gơ̆ tơ Thái Nguyên. Lĕ glĕ pơ sang Thái Nguyên chịu djai hĭ đôč. Ƀuh yơh. Ñu ƀu lui ih ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn tơlơi hră ñu čih anai ƀuh laih. Tơdah ih anai mơ̆ng lăng hră ñu anai yom thư kiăng ană ƀôn sang ta păt glĕ. Anŭn tơlơi anai ñu rŭng pơmă yơh. Rĭm čô ană ƀôn sang ta đuaĭ. Ñu kiăng glĕ, yua dah lĕ hơget lĕ, ñu ƀu thâo hiăp hăng arăng ôh či. Ta đuaĭ lĕ kơ ta đuaĭ. Ană ƀôn sang ta đuaĭ tơ kơ kâo pô, đuaĭ yua kơ tơlơi ñu tŭ juă, tơlơi đaŏ ƀu brơi đaŏ tơlơi rơngai. Lĕ lŏn ala, ană čư̆ čan ta ñu mă. Lĕ čăm piêng lum ta ñu mă krư̆ mĕt wa khŏm tuan ta. Yua anŭn kơmơi đuaĭ. Čing kâo pô ñu mă krư̆ pluh tơm thŭn. Djơ̆ mơ̆, dŏ hmư̆ pơhiăp ñu dŏ plư dŏ. Ta ƀu djơ̆ mlŭk mơsĕ asâo tơ ñu ôh mĕt wa. Ta mơnuih. Mơnuih rơgơi ană čô Ơi Adai. Rĭm čô ƀing ană ƀôn sang ta đaŏ, ta ană čô Ơi Adai, ta hmâo mlŭk tui Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Yua hơget tơlơi ñu mlŭk, yua ñu mlŭk yơh, kơ tơlơi ñu kơtŭ mơ̆ ñu, ƀâo mơ̆ ñu mơ̆, rĭm plư mơ̆ ñu mơ̆. Samơ̆ ih glĕ ñu mơ̆ ñu thâo djru, ih ñu ƀu glĕ djru ôh. Anai ñu ƀlŏr, anai ñu lĕ kơp lŏn, lŏn ñu hă, ñu kơp kơ ta. Tơ ñu lĕ djru prăk, anŭn prăk ñu hă. Ih ƀuh ih mĕt wa. Hă anai ană ƀôn sang rơkeh lu mơ̆ mă, dŏ ƀôn sang Đêga ta kiăng đuaĭ ƀu thâo nao ngă ôh či. Samơ̆ ayŏng adơi mơ̆ng Thái anai đa lĕ luh ñu mơ̆ dua tlâo čô, Yuan yua thành phần tơ ñu anŭn. Đa mơ̆ng plơi ñu ngă an ninh anai, ñu lĕ Thái mơ̆ dŏ ñu đuaĭ glĕ hĭ. Ñu lĕ mơak, ñu lĕ ñu thâo ôh. Anai ƀuh laih hơdră Đảng Cộng sản Việt Nam anai hiư̆m pă. Plih hĭ abih. Xã, huyện, lui abih, kơnơ̆ng tỉnh hăng trung ương đôč. Anŭn lu mơnuih ană ayŏng adơi plơi pla ta dŏ ƀơi anih Việt Nam dih arăng lui bruă. Ƀu hmâo bruă, đa nao mă bruă lŏ gĕč yơh đa. Đa nao phŏ hô, đa nao duñ tŏk kơsu, đa nao duñ ih rơmô đa. Ih ƀuh yơh. Djŏp tring, mă mơ̆ng Krông Pa truh Phú Thiện, mă Phú Thiện truh pơ Gia Lai. Tơm ngă công chức nhà nước anai mơ̆ tơ abih yơh. Ih ƀuh yơh. Djơ̆ mơ̆ ñu dŏ ngă nanao. Anŭn hrơi tơm brơi, tơm tih tăng Tết, ta mơ̆ ngă ayŏng ta, ngă miêt, đa wa, đa ayŏng, đa adơi. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Lăng kơ lĕ păt lĕ kŏ sai ơi yă ñu yơh. Pă lĕ dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh lĕ. Ih ƀuh yơh. Anai arăng lui abih, kơnuk kơna Yuan lui abih tơ ñu. Yua anŭn anai mĕt wa, abih bang bruă anăm tlut hlung ôh. Brơi ta hrăm hră, brơi kŏ dlô ta ñu pŏk biă. Anŭn kah ih thâo kơjăp kơ bruă lŏn čar. Ƀu djơ̆ ôh hrăm hră arăng nao hrăm hră, arăng nao sang hră mơ̆. Arăng nao đaŏ, ta đaŏ mơ̆. Ƀu thâo krăn tơlơi đaŏ kăn thâo sang hră lĕ hơget tơ či. Anŭn tơlơi kâo mơi pơhiăp anŭn ƀu djơ̆ pơhiăp abih bang, kâo pơhiăp đa số thành phần hmư̆ tơlơi pơhiăp Yuan plư anai. Anŭn yơh hră ñu iâu, ñu iâu thư kêu gọi anai. Akŏ ñu čih anai. Kơ tơlơi anih tring Gia Lai. Iâu mơthưr kơ anih tring Gia Lai, ih ƀuh yơh. Samơ̆ hiư̆m pă ñu iâu mơthưr kơ anih tring Gia Lai kah Dak Lak hmâo ôh hă? Hơget ñu huĭ kơ tring Gia Lai, ih ƀuh yơh. Ƀơi anŭn chấm hỏi, mĕt wa, yua ƀôn sang tơña. Yua tơlơi anŭn yơh kơ abih bang bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Ta ƀuh kơ tơlơi hơdră, arăng ta mă bruă, arăng kơñăm kơ tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng hăng yua hăng tơlơi gêh găl. Anŭn ñu thâo tui hlâo ană ƀôn sang ta anăm wơr bĭt ôh. Lu ñu kơ lĕ mơ̆ng ñu ngă, pia kơ lĕ thŭn pơpă hơi hương. Hiư̆m pă, biă mơ̆ng anŭn. Arăng pia anŭn abih čar Mi. Anai kar kaĭ mơ̆n, mơ̆ng tổng thống Donald Trump anai arăng čih hĭ bruă, arăng dŏ pơdơi, arăng glăk sep sep bruă. Ƀu djơ̆ arăng pia đuaĭ, arăng pia đuaĭ. Samơ̆ arăng dŭm dăp bruă. Anŭn yơh, tơdah cộng sản anai ñu ƀu hmư̆ ôh. Tơdah arăng brơi kơ lĕ ƀing tị nạn anai lĕ lŏn čar ta arăng ñu rơngai, arăng brơi tơlơi rơngai tự quyết, ta pô dân tộc tự quyết yơh mĕt wa. Tui kâo pô hơnai grăp mơnit mông tăm kâo tui čang rơmang kâo kiăng klĕ yua tui mĕt wa. Kâo ƀu kiăng dŏ čar arăng ôh. Yua kơ kâo kiăng dŏ čar arăng lĕ. Čar arăng anŭn dah ih mơdrŏng. Ƀôdah ih mơ̆ huă mơ̆ ƀơ̆ng kơ tŭ yua kơ ih. Kơnơ̆ng ih ngă hlŭn đôč, ta ih nao pơ Mi ngă hlŭn Mi, ih dŏ pơ Thái ngă hlŭn Thái. Ih mă bruă arăng jing. Yua kơ kơmơi kiăng rŏ ruai ngă hlŭn Mi. Rĭm thŭn ih tuh sang, rĭm blan ih tuh sang Mi. Tơdah ih tloh blơi tơ mơ̆ sang Mi, ƀơi lŏn ih tuh jia, tuh dŏng thuế mĕt wa. Ƀu djơ̆ ƀu ñu ôh, ta hơdip čar arăng. Pơ čar ta pô. Bah, pap ñe mĕt wa. Pơ čar ta pô hiư̆m pă lĕ. Čar ta pô tui hloi. Ih hmâo lu ƀơ̆ng lu, hmâo ƀiă ƀơ̆ng ƀiă. Sang ih hmâo tuh. Kơnơ̆ng ih tuh mă sang điện nữa. Ih ai kăn tuh. Samơ̆ ih ƀiă čar arăng hiư̆m pă. Ih hmâo prăk lu rơtuh rơpâo. Ƀu nao ƀu djăp ƀu či. Ƀu tŭ yua kơ ih ôh. Ih nao djru pơ kơ čar arăng đôč yơh. Mă bruă pơ kơ čar arăng, djru pơ čar arăng, ih nao ƀiă ih hmâo tương lai ôh či. Čar ta pô, sang anŏ ta pô, lŏn čar ta pô, lŏn hmâo tương lai mĕt wa. Yua anŭn kơmơi ră anai, anăm pơmĭn ôh lĕ mơi ƀu kiăng klĕ, mơi kiăng klĕ mă. Tuh hră kêu gọi thư Đảng Cộng sản Việt Nam ñu plư, anai lĕ ñu plư kiăng djai, hlơi hmư̆ hiăp ñu anai lĕ ñu plư mĕt wa. Ih klĕ thâo klĕ ƀu djai, klĕ yơh. Hmâo laih dua tlâo boh gia đình anai klĕ, ih ƀuh yơh, mơ̆ng anai pơ anăp anai kâo anai, ñu brơi brơi anai, ñu brơi prăk anai mĕt wa. Ih tơkơn wĕ. Mi hơruă kơ ñu, ƀing tơpul Đêga mă bruă anai hơruă kơ ñu arăng pơit hră anai djăp laih. Arăng hơruă kơ ñu mơ̆ng anŭn yơh, ñu ƀu thâo dơ̆ng ngă ñu djai tui yơh, tơm ƀing klĕ mơ̆ng Thái anai. Ƀuh yơh. Laih dơ̆ng tơm ƀing ngă ayăt ñu anai ñu djai tui yơh, laih tơm ƀing ngă kơnuă ñu anŭn. Mă bruă hăng ñu anŭn. Ƀu hmâo Yuan yơh, Jrai lĕ asâo ƀu thâo kĕ anŭn. Tơm hơnai công chức nhà nước hơnai lĕ công an anai đa an ninh anai. Đa brơi klĕ blih pih pơ sang yơh. Đa hĭ tuñ tăk su đa. Đa nao ngă phô hô đa. Đa nao ngă lô kĕč đa. Tui gah kơ huyện Phú Thiện mơ̆n nao mă bruă kĕč, lô kĕč yơh. Hlâo dih kơ 2002, 2003, 2004 tăm lĕ. 2017, 2016 tăm Tết tăm ngă. Dih dô trai hă taih anai, anai Jrai rep dap anai taih dơ̆ng găp ta. Yuan pơtaih hă ta, ta, ta. Anŭn anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ih lăng ih tơm tơlơi mơi pơhiăp anai. Anŭn kâo hiăp hrơi tơm brơi blan tơm dih ruă ruê kơ tơlơi cộng sản anai lĕ anŭn. Ayăt kơ mơi kâo pô, ƀu djơ̆ ayăt ană ƀôn sang Đêga ta pô, ayăt kơ pô hăng rŏh Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh Yuan. Mơ̆ng ih kơnap, mơ̆ng ih hmâo bruă kơ ñu ih đuaĭ, yua dih ñu kiaŏ mă kiaŏ djai. Samơ̆ tơdah ih truh pơ Mi hiư̆m pă. Ñu pơlom lĕ hlâo anŭn tăm yơh, tăp năng ñu ih, ñu kiăng uă, mơ̆ ñu kơ̆t ñu kiăng prăk đôla ih mĕt wa. Ñu kiăng phục vụ anŭn ih dơ̆ng yơh. Tui anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn. Hơi ih ka thâo mĕt wa. Mơ̆ng anai lĕ ih dŏ lĕ tơnap anai, ih dŏ plơi pla, ih đaŏ ñu tŭ juă kiaŏ mă nao krư̆ ih, săm djai ih. Ih đuaĭ pơ Thái ñu kiaŏ mă pơ Thái, tơ ñu ih, arăng pia đuaĭ pơ Mi ñu ƀu thâo nao ngă đah hiư̆m pă, ih kiăng klĕ Việt Nam dơ̆ng hiư̆m pă. Ñu wai ih dơ̆ng yơh. Lu ayŏng adơi ta klĕ pơ Việt Nam hiư̆m pă ñu wai, ƀuh. Ƀu djơ̆ ñu wai kơ̆t ñu wai kiăng ƀơ̆ng ih, ih mĕt wa, ñu brơi ih brơi lĕ 1 đô kơ̆t lĕ hŏk ih kơ dih. Poh tơngan rek tăm yơh. Công an ñu anŭn, ƀing an ninh ñu anŭn. Ih brơi mơ̆ kơ kơ̆t dơ̆ng, 1 triệu tơlơi hŏk wai wai tăm yơh wai wai ih. Sôt ƀơi tơkhŏ ih anai. Đa ih, ñu uă brơi ih mơ̆ Đảng Cộng sản anŭn. Ƀing mă bruă, hơi ih ƀu thâo. Tui anŭn mĕt wa. Yua anŭn hmâo mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta rŏ ruai ƀuh, mĕt wa, ih anăm klĕ hŏ, Cộng sản anai hil. Ñu hil bruă ñu, ƀu djơ̆ bruă anai ôh ñu hil kâo. Mơ̆ng đưm anai lĕ ñu ƀu thâo dŏ ngă. Ƀu djơ̆ ƀu thâo ñu anai kâo, ñu ƀu thâo, ñu lĕ kâo dŏ pơ Thái ñu thâo, samơ̆ ñu ƀu thâo mă. Ñu mă ñu ƀu găl. Samơ̆ ñu kiăng yua tơlơi hơgăm, kiăng pơdjai, ñu ƀu dưi yua pơdjai ôh. Yua hơget lĕ? Kâo pô hmâo Ơi Adai mĕt wa. Ñu hmâo pơdjai čar ôh. Kâo nao mơ̆ng tơlơi tuč, tơdah ñu kiăng pơdjai kâo, ñu pơdjai tơ mơ̆ kâo bơngăt, asar kâo anai kơ kâo huĭ bơngăt kâo dŏ hơdip. Tơdah ñu pơdjai kâo tơdơi ñu djai mơ̆, tih lăng ñu nao. Ƀu hmâo pô hlơi, tih pĕ ñu lĕ công an tơ mơ̆, hmâo dih pơr, ñu tơ̆ng, ñu hlâo tơ mơ̆. Sum yơh ai čăk tơdơi ñu djai mơ̆. Tơ či lăng ñu nao. Kâo djai kâo hmâo Ơi Adai. Pô ñu djai tơ lĕ nao, nao wơr apui kơ mĕt wa. Hlŏng dơlăm. Đảng Cộng sản Việt Nam ƀing mă bruă tơjuă ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn kâo hmâo kơtŭn. Anai kâo ka kiăng bruă, kiăng bruă kâo, kâo pô glĕ mĕt wa. Mơ̆ng kâo glĕ anai răng yơh, ƀing tŭ mă bruă mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, ƀing ƀlŏr anŭn. Tơdah glĕ hăng tơlơi hlơr hŏ. Tơdah glĕ hăng tơlơi đăp năng, kơ mơi hmâo hil ñu ôh. Tơdah glĕ hăng tơlơi ñu kiăng ngă sat anai kiăng gơ̆t anŭn lĕ. Kâo duñ pih pang tơm ƀing ngă ayăt anŭn, ƀing pơrai ayŏng adơi plơi pla ta, ƀing mă mă 2001, 2002 anŭn. Kâo thâo pih anăn ñu mơi hmâo pih. Anăm lĕ ƀu hmâo, mơi hmâo. Tơdah ñu mơ̆ng anai ñu ƀu thâo plih ôh. Hơnai ih ƀuh yơh. Djơ̆ mơ̆ng công an Yuan, công an Đảng Cộng sản Việt Nam tŭ yua ñu. Đảng Cộng sản Việt Nam hmâo yua ñu lui pih lĕ anai. Đa lĕ ƀu hmâo bằng cấp anai. Đa ngă công an an ninh cô lý anai, ƀuh yơh, ƀu hmâo hră mơar ôh. Đa lĕ ƀu hmâo hră mơar chính thức ôh, bằng cấp ôh, jing nao ngă mơ̆ng công an, nao ngă an ninh. Đa nao bộ đội, glĕ nao ngă an ninh mơ̆n. Ƀuh hơnai lui pih. Arăng yua mă tỉnh hăng trung ương đôč hơnai. Hlâo dih dŏ mơ̆ng xã anai, kiăng xã ủy ban huyện tỉnh anai, huyện anai. Anai arăng lui kơ pih ƀuh. Tơ bruă ñu ngă anŭn. Ñu kil ƀơ̆ng tơlang ơi ñu anŭn hă. Anŭn anai mĕt wa, bơni abih bang kơ mơi tlei tlei, mluk kơ ană ƀôn sang Đêga ta mă kơnuk Yuan ñu ƀu thâo krăn ôh. Anŭn mơta ñu ƀu lăng ôh pơ anăp, ñu lăng kơ tian ñu pô. Thậm chí ơi yă ñu pô ñu thâo ƀuh lơi. Tơlơi anai hiư̆m pă, glĕ nao ƀơ̆ng hlăp hlô mơyă ñu yơh. Glĕ nao djŏp hăt hla ơi ñu yơh. Ih ƀuh yơh. Pă lăn nao. Mơi anai dŏ mơi mơ̆n mĕt wa ih ƀuh yơh. Mơi ƀu thâo plih bruă ƀôn sang Đêga, ƀu thâo plih nanao anai yơh. Rơngai, hlŏng hlar mơ̆n. Rơnŭk rơnua, hlŏng hlar mơ̆n. Mơi huĭ dang jĕ mơi tơnap čang jĕ hil lĕ ƀuh ih ngă ih kơ mơi. Mơi bơngăt ih ôh, mơi hmâo Ơi Adai. Pơt ih lĕ ngă bruă kơnuk Yuan hmâo Ơi Adai mơ̆n. Tơlơi anŭn yơh. Ih rŭng nanao mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Anŭn bơni abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan, Jrai New Free mơčih tơlơi jĭt lĕ, mơtă mơtăn ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ Mi, anăm lĕ luh kơ ñu plơi ôh. Tơ ih lăng hră ƀơi tlôn màn hình anai lĕ, ih ƀuh yơh thư kêu gọi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Kiăng mơnuih ƀôn sang Đêga dŏ jưh Thái Lan, păt kơ lĕ lŏn čar ta pô ñu lĕ, đăp năng. Yua dah lu đa số ñu yua thành phần kơ tơlơi soh phara phara ñu lĕ. Yua hmư̆ tơlơi rơngiă sat, sĭt tơlơi soh. Ñu mă lŏn ala anai. Tơjuă tơlơi đaŏ anai kăm djai anai. Sĭt tui tĕ tŏ. Anai ñu mơ̆ng hră kêu gọi tŏ. Ih hmư̆ mơ̆n. Anăm hmư̆ ôh mĕt wa. Ta hmâo mluk ôh. Hlơi hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp anŭn ƀing anŭn thâo hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ñu glĕ ñu djai mơ̆n, ñu dŏ ñu djai mơ̆n ƀing loại anŭn. Hlơi ƀu hmư̆ ñu hiăp ƀing anŭn hmâo Ơi Adai. Anŭn bơni abih bang, mĕt wa khul ƀôn sang khăp ih. Hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng tơlơi jĭt lĕ. Anŭn tơdah mơi ih hmư̆ kơ mơi ră lĕ ƀu djăp ôh tơlơi hră mơar ih dŏ ră lăng kơ hră ƀơi tlôn anai hăng tơlơi mơthưr. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kiăng mơnuih dŏ pơ Thái kiăng hồi hương Việt Nam. Bơni ta ƀăn ih ƀuh plơi.